Alright, hey aula, welkom trigj no een freshen Episode von Plauderstund. Vondoag hab wie Veronika Enns. See es een dietscha Kunstla. See moakt pottery. Irjentwaut von Blott un clay. Daut es een sea feina Episode. Wie räden von de dietsche Kultua un woo wie ons eejna Style met rutbrinjen kjennen. Un sea wieetvolle Episode fa mie. So, ekj hop, jie jeneeten daut aula sea. Jo. Sea dankscheen. Waut ekj really nieschierich no sie, es woo du en dise Oabeit nenjekomen best. Wiels dit es nich something waut du en de School aunjeboden kjrichst, hey, west du fa dise Oabeit studieren? Nä, daut es äwahaupt nich. Woo best du to School jegonen? Ekj sie noch wiet no School jegonen. High school? Ekj sie hia en Mexiko wia to dee Tiet, ekj wia nich waut Besondret no School jegonen. Jo. Oba ekj jinkj aul, ekj jinkj gaunz bat de fefte Klauss en de Privatschool hia en Neustadt. Okay. De Esperanza. Oh jo. Dan opp eemol säd mien Dad, ekj jleew daut fält daut onse Kjinja met mea uk Spaunisch kjennen. Ekj wull eefach mol jlikj no Rubio, no de Primaria schekjen, no de public school. Okay, jo. Daut wia to dee Tiet soo fein. Nu wudd ekj mie daut nich mea wälen. Wäajen Onsechaheit. Ekj wudd eefach bloos nich mea wälen, mien Kjint no Rubio no School to schekjen. Tja. Oba to dee Tiet wia daut nich een Thema. Un jo, doa lieed ekj Spaunisch, oba doa sagen de Liera emma, daut ekj een Talent haud, waut dee en eene aundre School niemols. Doa wia nich een, woo wudd ekj daut sajen? Ekj mold rein emma, uk en de dietsche School. Ekj emma kritzel ekj rom un de Bilda jeef ekj rein emma fuat. Un soo daut kjanen mie väle. Oba daut wia nich soo, oh, du wurscht sellen no School gonen, ooda du sust veleicht molen, von daut wurscht veleicht kjennen waut moaken. Oba dan en de spaunische School, ooda de mexikaunische, doa wia emma soo, oh, du wurscht sellen fa dit lieren. Doa wort ekj dan aun, daut jeef noch soont aus daut toom lieren. Right. Un dan deed ekj foaken en secundaria, preparatoria, wan ekj nich wull räakjnen Examen schriewen, ooda química Examen schriewen, dan kunn ekj molen foaren, aus een concurso, woo wudd daut sennen, een Betrieb ooda soo irjentwaut. Un dan brukt ekj nich dän Examen schriewen. So daut wia fa mie opp eemol grulich soo scheen. So, un ekj brocht emma Premios met trigj. Ieeschta ooda tweeda ooda waut emma. Uk gaunz estatal. Un daut wia soo scheen, oba dan trock ekj no Vancouver, Kanada. Un doa wort mie daut uk von de Kjoakj utjesajcht, oh, du motst waut met dien Talent doonen. Un daut wia fa mie waut Framdet. Wie hauden daut nich en onse Kjoakj. Daut dit wudd waut Wieetvollet sennen, toom veleicht een Läwen von moaken. Jo. Un soo, ekj wia, ekj deed daut, ekj kaum Vancouver no Art School jegonen, eefach een public Art School, nich. Doa wieren noch christelje Art School dicht bie, oba dee hauden soone huage Standards, doa wudd ekj nich nenn kunnen. Okay. Un soo en de public art school kunn ekj nenn, oba daut wia, ekj wudd daut never toroden, un irjent miene sobrina ooda miene, daut es een soo schwoaret Prozess. Ekj wia nich opp met popular culture, so ekj wist, ekj haud noch never nich mol een Disney movie jeseenen. So nu best du doa en de Welt un en art school and everybody has seen everything. Yep. So daut wia sea, sea intimidating fa mie. Un daut es wua ekj lieren deed daut, okay, wäa sie ekj äwahaupt? Dus ekj sie nich soo aus de aundre, waut saul ekj hia doonen? Un dan opp eemol, aus ekj ieescht foadich wia met art school un trigj no Mexiko kjeem, ekj wudd sajen, daut wieren veleicht 10 Joa no däm. Okay. Ekj deed een Stootje nich, dus ekj lieed fa art, oba ekj wist daut doa wudd nich no Oabeit bie sennen. So ekj lieed, ekj schauft bie de Blootbank. So ekj hab väl Joa Bloot rutjenomen fa miene Oabeit. Waut werkjlich betolen deed. Jo. Daut es soo schod, daut soone Oabeit es, daut es fa nich aunerkjant aus eene Oabeit. Uk soone groote Städa, doa sent soo väl, doa es werkjlich kjeen Oabeitsplauz, wua du wurscht kjennen sajen, nu hab ekj studieet, nu well ekj eene Oabeit haben. Right. Jo, nu, daut es Studies utfäajen fa 10 Joa. Fa some famous artists. Jo, es daut nich, well, veleicht noch en onse Kultua soo, dee, hia es eene Grupp von Dinja, waut doa wieetvoll sent. Jo. Un wan daut buta daut kjemt, soo väl Creativity, Arts, eigentlich aul waut doa met, jo, en dee Rechtunk han, jo. Jo. Daut es kjeen Wieet opp. Daut es nich. Un ekj jleew oba, daut haft deeselwje Wieet aus Prädja sennen, ooda daut es een aundra Wieet bie, waut nich, jo, waut nich een Produkt es, ooda. Weetst waut ekj foaken hia dan, wan eena mott sajen, ekj well dit to mien Läwen moaken, dan sajcht see, na, woo wudd daut sennen, wan wie mau aula soo wullen doonen, nich? Daut es Daut wudd ekj schaufen, nä? Right. Like, doa sent wesse Menschen, dee sent utjejäft fa dise Dinja doonen, oba dee, daut dee wudden dan uk sellen dee Dinja doonen. Weetst, daut es wua dee goot en sent. Un ekj jleew uk daut, wan du soone Oabeit hast, wua du goot bie best, dan es daut nich bloos eene Oabeit, dan kaust du daut jeneeten. Jo. Väle von dise Oabeiten, waut Soo aus ekj dan en de Blootbank schaufen deed, ekj hilt daut nich mol 6 Joa ut un dan wia ekj kaputt meed. Daut wia soo äwa aunstrenjent fa mie jieda Dach, daut ekj must väl mea doafäa jäwen aus irjentwäa aundasch. Un dan meent ekj, dit woa ekj nich fa mien gaunzet Läwen lang doonen. Ekj vedeen fein, daut spält sikj fein, daut ekj kunn mien ieejnet Läwen moaken, oba daut wia bloos nich waut ekj wull. Jo. Emma em Traffic sitten, tiedich reed sennen, emma dän Kopp opphan, daut sent soo, Blootbank, daut kaun ekj mie väastalen, woo specific daut wia, de Protocol wia. Ekj saj emma, daut wia strenja aus de Bibel, wäajen du must wada nokomen, wan nich, dan wort een gaunza Unit wajchjeschmäten, wan du een Punkt vejäten haudst. Oh, wow. Wie musten emma de aundre Oabeit uk noch seenen. Soo, doa wia soo väl Quality Control, daut wia bloos nich fa mie. Ekj deed goot doabennen, oba ekj kunn mie nich daut Läwen lang doabennen seenen. Soo, woo muakst du dän Transition von de Blootbank bat hia? Wäajen ekj uk Kunst studieet haud, ekj wist emma, een Dach woa ekj selfststendich sennen, wie haundelt sikj rein emma om Jelt, soo daut sad. Dee sajen emma, Kunst un Jelt saust du nich hoolen, oba daut schauft nich. Daut es onmäajlich, du motst eefach Jelt haben toom aunfangen, nä? Ooda toom waut doonen. Soo, ekj saj emma, wan ekj ieescht woa selfststendich sennen, dan well ekj trigj en de Kunst nenn. Un ekj wist daut, daut en Kanada wudd daut nich mäajlich sennen. Soo, hia trigj no Mexiko, ekj haud miene Famielje hia. Ekj wist daut hia haud ekj jenuach Unjastettunk, daut ekj dit kunn aunfangen un dan kjrieech ekj daut wada uk. Soo, du motst Unjastettunk haben fa soone Oabeit aus dit. Ieescht toom Aunfank, ekj kjan kjeena die. Un soo, oba toom Bilda molen, daut ieeschte waut ekj hia deed, es, ekj deed soo väl Murals molen. Un ekj hab hia onjefäa 13, 14 Murals hia en de Campus, Bilda aun de Wenj aunjefoaft. Bilda aun de Wenj aunjefoaft. Jo, bie Hiesa. Waut sent dee, waut du wurscht sajen, de gaunz bekaundste Bilda? Ah, dee wudden mie meist aula väasajen, waut ekj sull foawen. Soo, daut wia nich onbedinjt something, waut ekj wudd jemolt haben. Oba daut ieeschte, waut ekj jemolt hab, daut wia een Night Scene, een dunkel bliewen met een Wolf. Un wan du de Licht utswitchen deist, dan deit de Mon Dach un soo. Ekj haud soone Foaw, waut doa dree Dach deed. Soo, un daut Bilt haben eefach väle Menschen, dee foaren no daut Hus un froagen, aus see kjennen komen kjikjen. Oh, wow. So, that was a very good experience. Daut wia een bät soo, ekj weet daut miene Sesta säd, en de Jugendgrupp hauden see jesajcht, ekj woa dee waut daut nich vestonen. Un dan säd, wie sajen see daut, opp Jelt jesajcht. Okay, wan dee daut woat vestonen, dan best du mie, ekj weet nich, woo väl Jelt schuldich. Na, ekj foadich wia, dan haud ekj daut vestonen. So, un daut wia mau aum Aunfank, aus hia nich soo väl jemolt wort. Oba nu hab ekj, ekj kaun twee ooda dree Mejalen, waut butajeweenlich fein molen. So, okay, es daut, wie haben mol, ekj, miene Frind haben väl von jerät, daut Dietsche vestonen soo fein to molen. Oh jo. Dee waut vestonen to molen. Dee doonen daut, daut es daut fein. Daut es soo accurate un soo. Un dee sent goanich no School jegonen. Dee sent goanich no School jegonen. Väle von dee es bloos emma wada foawen un emma wada lieren. Eefach uk Fäla moaken, waut maun ieescht kjemt to Ceramics, daut es bloos von Fäla moaken lieren. Jo. Oba daut es fein, wan eena een bät waut weet, nä? Un besonda en Art School, dee sajen emma, du motst de Kunstjeschicht een bät weeten, soo daut du nich met een Mistake een aundren nospotten deist, daut wia soo wichtich. Ooda wan du schriewen deist, du saust nich een aundren Mensch sien Buak noschriewen, dan sajen, daut es dient, opp soon Wajch, nä? Soo, daut es waut von de Kunstschool fein es. Oba no de Kunstschool, daut es daut Wichtichste. Wan du die selfst ieescht dien ieejnen Wajch finjen deist. Jo. Soo daut funk ekj hia aun met molen, oba dan, emma wada, nu well ekj trigj no de Ceramika, daut wia Poat von Kunstschool, daut wia nich bloos molen, daut wia Ceramics, daut wia Sculpture, Art History, Photography, weetst, aules. Daut eena von aules met lieren deed un dan kaun eena utfinjen, waut eena well. Mie jinkj daut aula scheen, oba dit jinkj mie aum scheensten. Un ekj weet nich wuarom, ekj sie sea, daut ekj jlikj met de Henj to schaufen. Un steit, wan ekj mie aun de Level soo steit, weetst. Jo. Een Kuaken backen. Right. 'Cause waut es dit? Du fangst met een Blotklompen aun. Jo, wieekja Blot. Daut es een bät Botta, Cream Cheese, woo daut kaun sennen. Woo moakst du een Blot? Wudd ekj daut tus noch kjennen, soo wan ekj wudd, wuarom mie mol een bät een Klompje moaken? Oh jo. Wan du kaust soogoa locally eefach feina Blot, daut mott soon Blot sennen, waut een bät oppjeschält es, bowen met Riefa. Waut sea, bät eene Schal haft, daut sea, daut nant sikj Plastik, daut meent daut sea, daut schmäat. Okay. Right. Jo, soo wudd daut opp Plautdietsch kjennen sennen. Un daut es de Blot, waut soo fein schaufen deit toom waut modlen. Un hia rom es soo väl feina Blot, soo daut, rooda besonda. Bloos, dit, waut ekj dan en Vancouver lieed, daut es huachjebrennt Cerámica. Ooda Stoneware, Stonework, ooda Porzellan. Un daut es aules soont waut doa fief Sorten Blott brukt, toopjerieet toom huachbrennen. Soo daut es aul een bät mea modern Wäsen. Daut es aul fa sea väl Joaren jedonen worden, oba daut es dan soo huachjebrennt, daut daut dan wotadicht es, daut du daut kaust brucken fa Tauss. Väl von daut aundre Blott es fa een Terracotta, aulsoo daut blift soo rootjäl. Daut meent, daut haft noch sea väl Pores. Okay, jo. Soo, ea soone Tap, waut eena sitt fa Plaunten, daut es läachjebrennt. Un daut woat en Mexiko sea, sea väl jedonen. Un sea schmock. Oba woat emma rootjäl bliewen. Soo, wan du waut aundret hast, een aundre Kjlia, ooda soo, dan es et fein, wan eena dit uk kjant. Un dit es bloos, sprinjt dolla aun, dit haft, soo, es soo eenkoppich. Okay. Soo, dan mott sikj daut practicen. Jo. Waut wia daut gaunz ieeschte Dinkj, waut du met Cerámica moaken deetst? Ieeschte, waut wie deeden, un daut es eene sea feine Froag, wäajen ekj kjrie soo väl Menschen wellen von mie lieren. Dan denkj ekj emma soo, weetst waut, wie haben hia en Mexiko soo, soo, soo väl Ceramistas, groots krakjt hia em Estado, waut groots krakjt de Dinja doonen von Blott, waut eefach dicht bie es. Un du fangst met daut aun, waut soo eefach es, es woaren kaun, wäajen daut aundre es mea eenkoppich un kompliziert, soo du fangst von null aun, nich? Soo waut wie en de ieeschte Klauss deeden, un daut es waut soo interessaunt es. Ekj wos hia en Chihuahua opp, oba ekj wist nich von Paquimé. Okay. Weet jie von Paquimé? Soo, kjlien bät. Jo. Soo, ekj must daut en Kanada en de Art School lieren. Soo, mien Liera, dee brocht soo, soo schmocke Tap un daut wia wow. Un dan opp eemol wort ekj en, daut kjeem von Casas Grandes. Un ekj wort noch, ekj wort gaunz root. Un de Liera kjikjt mie aun. Un I'm like, ekj sie von de Jäajent. Un dan, von dan aun wia wie emma feine Frind, wäajen daut wia eefach soo, daut es mien favorite ceramic. Un, oba ekj werkjlich, daut haben see mie niemols jelieet. Ekj wia eefach meist beleidicht. Jo. Un nu denkj ekj emma soo, daut wudd een soo feina Auffangpunkt sennen, wan Menschen hia komen, dee haben doa mea aus 100 Lierasch. Jo, dee lieren emma, de Mennonitas sellen mol dee hia enloden un dan wellen dee hia Klaussen jäwen. Un daut es een feina Auffang. Wäajen daut es aules bloos Blott vom River. Dee komen von bie El Valle von doa, von de Jäajent, groots krakjt Blott holen. Okay. Wäajen daut es oppjeschält, feinet Wota, daut es reed toom schaufen. Oh, wow. Un dee haben oba, dee sent Masters. Ekj weet meist, nä, dee sent eent von de baste en de Welt en Cerámica. Un soo dee äare Dinja doonen. Daut es nich toom drinkjen un toom backen, daut es bloos toom schmock loten. Jo. Oba daut es waut toom lieren un uk de gaunze Experience von Clay, dee wudden daut baste doonen. Uk de Tarahumaras, dee doonen soo schmock. Daut es soo honest, daut es emma soo eefach, daut es daut, dee kosten nich waut sajen. Dee mol bät mea Straunst noch mea. Un dee sent noch eenkoppja aus Clay. Oba en een soo respakjtvollen Wajch. Dee hoolen sikj soo aun daut, waut äa es. Un daut finj ekj emma soo interessaunt uk. Jo. Dee sajen, dit es waut ekj jelieet hab von miene Grootmama, miene Urgrootmama, un ekj woa noch nich waut aundret doa tuschen. Un soo, du sitst bloos emma dise kjliene Hakjakjes, ooda triangles. Daut es waut dee molen un daut es waut dee molen. Un ekj jleew, daut es to respakjten, nä? Oh, jo. Paquimé es sea modern, dee haben sea väl schmocke niee jedonen. Dee vekjeepen uk opp de gaunze Welt. Like, US Presidents haben meist aule een Paquimé en äa Hus. Fein vekoft. Doaropp es sea väl wieet. Un soo, ekj jleew, oba daut es waut soo besondret, daut wie hia soone Menschen haben. Jo. Un dan dit wia aulsoo, daut mott soo grulich soo huach jebrent. Soo, du motst een Owen haben. Nich een soo grooten, daut du daut kaust heet brennen. Wäajen daut no hecha, 2000 Grod hecha, daut kaun nich em grooten Owen, wäajen daut wudd bloos fa emma dieren. Soo, waut sajchst du, 2000 Grod? Dise Dinja sent 2000. Celsius. Dit es Fahrenheit. Ekj sie jewant en Fahrenheit, oba daut es 1200 Grod Celsius. Jo. Jo, un daut Rootjäle sitst du emma opp 800, 900 Grod Celsius. Un daut es uk aul huach, oba daut es noch mau de Aunfank von Clay. Denkjst, mieeschte Tus-Owes, dee kjennen 500, jo, dan daut es de Max, jo, nä? Jo. Un ekj, hia sent väle, dee interessieren sikj soo grulich soo fa dit. Un dan kjeepen dee sikj dise air dry clay, which is awesome. Daut es uk een feina Wajch toom aunfangen, wan du best tus waut met je modeling, especially diene Henj lieren. Un dan daut em Owen backen, oba daut es dan nich daut Spos, daut du kaust brucken un soo. Weetst du, wan du, hast du mol jesajcht, wan du west soo heet waut kjrieen, wurscht du daut kjennen met Kolen aum Barbecue, ooda? Du wurscht kjennen, un daut es waut dee en Paquimé doonen. Dee doonen aules opp Kulen. Un dan doonen dee, wan dee daut dan haben, daut saul nich schwoat loten, haben eene besondre schmocke Cerámica, waut pekschwoat es. Daut es wäajen de Kulen, daut es de Carbón. Dit woat aula, de Carbón brent aula auf, wan eena ieescht jehucht haft. Oba bat opp 800 Grod well, un daut kaust du en dän Barbecue. Besonda wan du met soone roode Ieed schaufen deist. Un daut kjemt pekschwoat rut, sitt jrasich schmock. Paquimé en Oaxaca, Barro Oaxaca, weet nich aus jie dän kjanen, von Sieden, daut es nich schwoat, oba daut es groot, krakjt wan opp Kulen jebrent es, woat daut schwoat. Okay. Un daut nant sikj Barro Negro, daut es soo, soo famous too. Okay. Von Mexiko. Oba uk sent Dinja, haud ekj uk bloos en Kanada jelieet. Jo. Daut fält hia uk to lieren. Wudd daut nich fein sennen, een kjlien bät? Oh jo. En de School. Oh, 100%. Oh jo. Doa sent soo väl Kjinja, waut dit wudd soo interessieren. Yep. Waut veleicht nich fein en de School doonen, oba wan dit en de School wia? Jo. Dan groots krakjt, wan jie met wieda gonen, doa sent groots de Mäajlichkjeiten, Concursos to doonen. Daut, jleew ekj, moakt een Kjint soo mootich, wan hee dan kaun trigjkomen met een Prize. 100%. Jo. Jo. Oba du sajchst, hast du daut kunt soo äwaducken von daut du kaust een Läwen moaken von dit? Meist. Meist. Ekj kaun sajen, veleicht hab ekj mien Tiet aufjetoolt, daut es waut ekj kaun enstoaken. Äwa 10 Joa. Un nu, de näakjste 10 Joa, veleicht noch een bät oppspoaren fa een Trajchtmoaka un fa daut Läwen. Een bät es daut, oba wan eena nich de Unjastettunk haft von Partner ooda Famielje, dan es et, wan see een Rent betolen, een Hus von daut buen, sent Dinja, wua ekj nich kaun. Un soo, daut es een bät schod, nä? Jo. Wäajen dee sajen emma, ekj hab de Nomen, daut miene Dinja dia sent, oba weetst, du jeist soo väl Tiet aun, du jeist soo väl auf, un du deist jo noch aules selfst met de Henj, nich? Dit es nich soo, daut du derch de Maschinen dusende Doag kaust derchdreien. Un dan soo fa een Wienachtsmoakj mott ekj aul em September aunfangen, daut ekj woa jenuach haben. Un jewesse vekjeef aul fuaz ut. Un dan saj ekj emma, doa hab ekj een bät mea. Haud jemoakt, oba du hast bloos kjeene Mäajlichkjeit, hä? Right. Un ekj hab Menschen, waut doa wudden jlikjen to halpen, oba dee motten dan uk ieescht mol daut vestonen, nä? Soo, daut diat Joaren, bat eena dan wudd kjennen wäm truen, daut dee daut dan, wan krakjt soo dan, aus eena daut, aus et eenem siene Brand dan es, nä? Un wan et ieescht vestonen, dan probably fa sikj selfst, nich? Oh, es daut doa wada? Yep. Mien Dad haft, daut haft aul soo väl Menschen enjelieet. Wan dee dan mol fein sent, dan sent dee wajch. Yep. Oba enne selwje Oabeit, weetst? Exactly. We're good at that. Which is good. Mien Dad freit sikj emma fa dee, oba hey, daut es de Winj schwoa, hä? Jo, wan du wurscht well ne Help haben, nich? Waut daut uk aul vestonen haft, daut moakt et väl schwanda. Oba ekj wull jlikj een kjlien bät ne trigj circling. Du sajchst, du molst emma enne School. Jo. Du jeefst de Bilda wajch un wie räden von, daut es nich onbedinjt waut jelieet haft, daut du kaust fein molen. Woo fangst du dän Prozess aun von something opp een Papia noppkrieen ooda something uk moaken? Woo lat daut en dien Vestaunt bennen ut? Ekj jleew, jo, ekj weet ekj aul, woo daut saul loten. Soo, du kaust et seenen. Ekj kaun et seenen. Daut halpt soo, om dan weeten, woo du daut west wieda molen. Ooda wan du west eene niee Idee moaken, wäajens en Artschool wia daut soo, aus du saust nich wäm nospotten, du saust, wan du deist, dan saust du weenichstens sajen, ekj hab dit von dän un dän jelieet, ooda von dän un dän, dee deit mie inspirieren, un von doa hab ekj dit jemoakt. Oba wan du gaunz dien ieejnet west, dan, daut meent bloos soo jrabblen. Soo jrabblen. Jo. Un ekj doo besonda, daut wia emma dit Plautdietsche soo aunfangen, wäajen ekj docht, daut es uk daut wieet, wäajen doa soo weinich Kunst en Plautdietsch es, daut doa mol wäa aunfangt, oba daut kjeem uk mea von de Mexikauna, dee säden emma, du best de Mennonita Artista, un dan wellen dee waut Mennonita seenen. Un dan denkj ekj emma soo, oh. Right. Soo, dee halpen mie een bät met daut trajcht, wäajen du hast nich een Producto Mennonita, waut du kaust kjeepen. Nich soo sea, aulsoo direkt, soo. Soo ekj docht soo, oh, dit es miene Jeläajenheit, hia kaun ekj veleicht waut moaken, waut interessaunt es. Un daut es uk soo. Jo. Oba daut es nich onbedinjt daut, waut ekj sie, es, ekj hab emma noch aundre Themas, waut mie soo interessieren. Ooda waut ekj jleew, sent wichtich von to räden. Dan denkj ekj soo, daut es nich daut, waut mie trafen. Un dan fang ekj aun to molen, oba daut mott aula dan von denkjen no visual jedonen, nich? Jo. Soo, daut meent dan soo väl sketchen. Jo, eefach kritzlen, wudd ekj sajen. Un woo, jo, woo jleefst du, woo komen Ideeen? Von woo komen dee original ideas? En Artschool, daut hab wie dan jelieet, soo aus, woo du kaust diene ieejne Ideeen to een Project moaken. Soo, Du fangst aun met Wieed meist emma. Soo, wie hauden väle Molen Klaussen, wua wie een Wuat jejäft worden un dan säd, nu foaw daut Wuat. Soo daut wie, like, okay, dan wia daut foaken Wieed, waut ekj nich mol wist, waut dee wieren. Un to dee Tiet hauden wie noch nich Internet un Phones un toom googlen. Un like, okay, ekj hab eene Stund toom daut Wuat molen un ekj weet äwahaupt nich mol, waut daut Wuat es. Un daut wia emma, daut es nu jo. Un daut es mie soo sitten jebläwen, ekj bruk daut fa een Wuat un dan denkj ekj soo, okay, ooda eene Froag, ooda something waut mie bothern deit. Groots kjrieech met daut Thema, like, von wua kom ekj, ooda wäa sie ekj? Ooda de Grootmama, ekj sie emma soo opp miene Grootmama, waut haft dee aules nich jekunt? Un dan, waut kaun ekj nu? Un dan bät opp soon Wajch, met Wieed ooda met Tieden, daut halpt am nich doa von rutkjrieen. Daut es daut, daut ekj, jo. Ooda von eene Exposition. Ekj hab een poa Mol, hab ekj en international Expos met een Bilt geparticipated. Dan sajen dee die een bät väa, waut du saust molen. Un ekj hab eemol fa Día de Muertos, eemol fa dän 16. September, fa Independencia. Un väajet Joa wia daut uk jlikj wada Día de Muertos. Un daut jeit mie scheen, oba ekj hab 100 Prozent kjeene Kultua, mexikaunische Kultua. Soo, daut es fa mie nich, daut nu hab ekj mie selfst jefungen un ekj jleew, daut haft väl doamet to doonen. Du kaust nich bloos gonen waut molen, waut die äwahaupt nich interessieet, ooda. Jo. Soo, ekj jleew, daut es scheen, wan eena eenem siene ieejne Jeschicht een bät soo noschnappen deit met dit. Jo. Weetst, un wie aus de dietsche Menschen, but woo sent wie, hab wie aul met Jesus onse Kultua, daut es soo 100 Joa wieda, dee woaren trigjkjikjen, daut es met de Style jewast. Jo, jo. Ekj jleew, daut es een bät Style. Ekj muak mie de Schoolarbeit een bät to researchen un waut es nich bloos plautdietsche Kunst, mea mennonitische Kunst. Un daut es emma een bät soo jewast, daut wia nich soo wichtich, daut wia een afterthought, wäajen doa sent aundre Dinja, waut wichtja sent. Ekj jleew, onse Kultua kjemt soo von äwaläwen. Jo. Soo aus wie hia aunjefongen haben, ooda soo aus miene Grootmama, dee haud nich Tiet to molen, oba woo dee molen deeden es, wan doa, like, let's say, gift certificates, ooda Taufen, ooda Befrieen, aul dee. Daut es wua de ieeschte Kunst von häakjemt von de Mennoniten. Dee kjemt von Russlaunt, uk von Switzerland, von de Swiss Dutch, waut doa molen deeden. Un daut nant sikj Fraktur. Un daut es emma jemolt, oba daut es emma een bät soo symmetric. Daut es een Thema, un dan es daut enjedeelt. Okay. Dan es daut een Voagel, ooda eene Tulp, een Kraulen. Un daut es de ieeschte Kunst, waut Mennoniten haben jehaut. Un miene Grootmama haud soone, miene Mama haft noch emma Birth Certificates, Baptism, aul soone Dinja aus daut. Jo. Un ekj jleew, daut wia interessaunt, daut schmock schriewen un schmock Kraulen molen, daut wia een bät eene Kunst. Un dan de Tuschbieekja. De Tuschbieekja. Un daut es waut soo besonda, jleew ekj. Wäajens, besonda wan du trigj jeist, wan daut noch een bät omjinkj. Jo. Soo, fa de Christlich een Tuschbuak daut Joa. De Wienachten. Un daut wia daut baste Jeschenkj, fa mie wia daut emma daut baste Jeschenkj. Ekj jleew, wie sullen rein jieda Joa, krakjt dan woo ooltmoosch daut es, emma een Tuschbuak wajchjäwen. Wäajens, daut wia uk eene Schoolarbeit. Ekj wull utfinjen, wäa nu noch Tuschbieekja moaken deed. Soo, daut deed mie soo lang, because daut es nich soo leicht, daut doa een Nomen oppjeschräwen es, wäa daut jemolt haft. Un du weetst nich, aus daut originell es, ooda aus daut toopjestalt es, ooda dee haben een aundren nojemolt. Soo, daut wia fa mie soo, ekj säd, daut es uk miene Schoolarbeit, ekj mott daut utfinjen. Un ekj hab am jefungen derch Laura Diana Klassen, de Papa waut de Imprenta Calimán haft. Okay. Dee deed dise Fru äare Tuschbieekja emma printen. Soo, mau kaun ekj dee Fru kjanen lieren? Waut mott ekj doonen, daut ekj dee Fru kaun kjanen lieren? Un see es aul eene eldre Fru, eene Wätfru. See sajcht emma, wan ekj nich eene Wätfru wia, dan haud ekj nich Tiet fa dit. Ooda see haft uk nich Kjinja jehaut. See sajcht, wan ekj Kjinja haud, dan wudd ekj uk nich Tiet haben fa dit. Soo, daut es een bät, haft uk siene Sieden, wäajens daut soo väl Tiet nämen deit. Oba see haft 13 Bieekja jemolt, gaunz met de Henj. See es soo opp Lien jehault, perfekt molen. Oba daut sent Themas von hia. Daut es nich een Thema von Kanada, nich von, see haft een amischet Buak, wua see amische molen deit. Oba daut sent, jlikj see es doa mol hanjefoaren. Oba daut sent Themas von onse Kultua. Un ekj jleew, daut see es de ieeschte Kunstla, waut wie wudden kjennen sajen hia en de Darpa. waut niemols haft werkjlich jefroacht, aus see aunerkjant es. Soo, nu haft see een Nomen opp de Bieekja bowen. Okay. Ekj säd mol, see must. Jo. Oh, daut es sea fein. See feelt sikj een bät, daut doo wie daut nich, oba wie haben äa uk foaken geïnterviewt. Ekj jleich äa soo, aus see schaufen deit, aus see de Dinja deit. Soo, daut kjenn wie äa aunerkjanen. Dee sajcht, en Bolivien nämen see äare Bieekja un dan äwa en de Copiadora nenn un dan, jo, dan see dee utprinten. Ui, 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 ui. Un like, okay, daut es nich werkjlich rajcht. 35 Peso jejäft haben see die, un nu haben see doa een poa hundat Bieekja von jemoakt, eh? Jo. Un dit es nich eene rikje Taunte. Dee haft kjeen Maun, dee läft von äare Tuschbieekja. Groote Poat. See es uk een Dasha, dee dashat Meeblen un aules. Soo. Okay. Ekj jleew, see es een vollstendja Kunstla. Jo. Jo, oh, see es uk dee, waut de Poppen moaken deit. Okay. Weet nich, jie, jo, ekj sie een bät bekaunt met. Mien Social Media hab ekj dee, jleew ekj, mol gefeatured. Okay. Waut deit äa sea lang Poppen to moaken. I mean, see deit eefach de Schootkjes moaken, aules moakt dee. See haft een poa Achte, waut nich soo groot sent, dee haft see eefach de Metz jehäkelt un aules, soo kjlien. Miniature meist krakjt. Wow. Un 100 Dolla well dee fa de Popp haben, daut haft een haulwet Joa jedieet, to dashen. Soo, oba daut es uk, see sajcht, met daut, see es soo tofräd. Ekj jleew, daut es fa de Kunstla es tofräd, wäajen dee jlikjt siene Oabeit, dee kaun daut jeneeten, oba hey, dee kjricht nich betolt fa aul dee. Ieeschtlich fa dän Talent un dan, ach, daut emma aula doonen, nä? Jo, oba daut es een Grunt, wuarom de starving artist, daut es mea een Klischee. Daut es, ekj jlikj daut nich un ekj saj fa to mien Partner, ekj well nich uk dee sennen, oba ekj mott mie noch mol soo beoabeiden, daut ekj saj, Werkjlichkjeit sie ekj soo dit, wan ekj nich de Unjastettunk haud, dan wudd ekj eena sennen, ooda opp soon Wajch. Jo. Soo, ekj well haben, doa sellen noch mea Kunstla rutkomen von onse, von hia rom, waut uk kjennen. Doa sent, doa es waut doahinja, nich? Martha Funk, dee deit soo molen, un ekj jleew, dee kjricht bäta betolt. Ekj hop weens soo, see es miene primäre Dochta. Okay. Un soo, doa haft see soo väl Talent, see haft sikj daut bloos selfst jelieet. Un dee vesteit to molen. Ekj weet nich, aus jie de Swimmingpools aul mol jeseenen haben, waut en Campo 101 sent. Un see moaken nu een aundret bie Campo 12. Daut es bloos, de Walen sitten, de Walen, eefach em Swimming, em Wota bennen. Soo, wow. Grootwies molt dee. Jo. Soo, woo wurscht du sajen, wudd de Däaren wada opmoaken fa Menschen, toom En de School, veleicht een kjlien bät mea Kunst lieren. Daut es, weens soo eene Klauss haben, wua du met Molen aunfangst, een bät Klieren. Un dit met Ceramics, I mean, ekj jleew, daut wudd fein sennen. Enne Städ uk lieren Kuaken backen, oba dan veleicht uk noch eene Klauss haben, wua du lieescht, jo, met Kjleeda to schaufen. Jo. I mean, mie es meist soo, met Kjleeda schaufen, daut wie meist noch kjennen oppjemoakt fa aulem, bloos aus een Stress Relief. Mie es daut emma soo relaxing. Ekj wull dan, aus ekj foadich wia met mien Basic, waut wie een Bachelor's of Arts nanen, dan wull ekj wieda gonen aus een Art Therapist. Ekj docht soo, doa, du weens wie eene Oabeit doahinja. Du kaust dan bie Hospitals schaufen, en Centros schaufen, en de Schoolen schaufen. Du weens wie noch waut doahinja, nich bloos een independent artist sennen un schaufen. Oba daut wia uk soo, to dee Tiet, du, wie bloos eene School en Kanada un daut wia all the way in Quebec. Un dan must du Französisch kjennen un hia kjenn wie nich Französisch. Jo. Ekj säd, ekj hab aul jenuach Sproaken. Un dan wia daut een bät een Dealbreaker, uk daut wudd jemeent haben, gaunz wajchtrakjen, von fresch aunfangen. Oba dee muaken daut to dee Tiet too schwierich. Oba nu woat foaken Art Therapy erwähnt, ooda du kaust een Coaching nämen fa een poa Moonat un dan best du certified. Okay. Soo, wan du aul dän Talent hast, dan fält die bloos noch daut, toom Liera sennen. Jo. Sent nich aule Liera. Ekj jleew, ekj sie nich een Liera. Aundasch wudd ekj daut aul haben jeprooft. Right. Woo sitst du daut aun met onse dietsche Kultua hia rom? Deit dee sikj developing, ooda jeit dee veloaren? Ooda hast du nich eent ooda daut aundre? Hast du een bät soon middle area? Ekj jleew, daut es een bät een middle area. Eenje Deel sent soo brow met aules waut wie aul haben, woo wiet wie jekomen sent. Oba dan sent doa uk Dinja waut äwahaupt nich wieda komen. Ekj wudd sajen, groots met, veleicht met de Kunst ooda de Kultua. Ooda daut Thema daut du die best grulich soo schämen deist, daut du Mennonit best, ooda du schämst die noch met de dolla wäajen de plautdietsche Sproak. Daut finj ekj soo, daut fält soo aun to schaufen, daut es nich toom schämen. Jo. Du wurscht die soo brow doonen, daut du noch eene Sproak kaust un von wua wie komen, daut es nich toom schämen. No, absolut. Oba doa es een grootet sea groote Division doaräwa, äwa daut Thema. Un mainly wiels wie jleewen foaken, wie motten bloos verwoats, Business un soo, oba ekj jleew, groots krakjt de Therapy, ons fält Therapy. Wie erläwen aulahaunt hia en de Darpa. Wie kjennen nich bloos schaufen, wie kjennen nich bloos Jelt vedeenen, doa mott noch waut sennen, waut doa uk een bät trigjjäwen deit, un daut es fa Therapy un Kultua soo toop sennen, like, jo, Musik uk. Ekj weet, hia woat väl Musik jedonen, so at least doa es uk een Poat waut soo fein es fa dien nervous system. Jo. Oba nich aule Maun es talented en Musik, wiels ekj sie nich. So, ekj sie met de Henj, weetst. Jo. Na kloa, haft waut met de veschiedne Smarts to doonen, nich? Ekj fruach die ieescht krakjt doawäajen. Wan ekj trigjkjikj no, aus wie molen deeden en de School, ekj wist nich waut to molen. Ekj kunn daut nich seenen en mien Kopp. Ekj haud furchtboa schlajchte Noten em Molen. Daut jinkj sea schlajcht. Ekj fa mie. Daut wia mie jetzt nich Strof, nä, du, nä, jo, gonen molen. Oba ekj kaun vestonen, fa de Menschen waut daut Talent haben, nich? Dee, daut mott scheen gonen, wäajen. Ekj design emma daut haft met eene aundre Sied Vestunt to doonen, nä? Ekj jleew, dan to dee Tiet aul en Vancouver, wan du wust fa Accountant studieren, dan must du wenigstens twee Credits ooda dree haben en de Creative. So, dee wudden dan emma no ons Ceramic, meist aule jlikjen dee dan, ah, let's take a pottery class. Nu jleew ekj, wie aule soo leicht un opp eemol worden see aun, oh, see hauden äwahaupt noch een Talent, waut see niemols jewist hauden. Un ekj jleew, wie kjennen Menschen bäta vestonen, wan wie de beid Sieden, wan wie bloos eene Sied doonen, dan kjenn wie de aundre nich vestonen. Un wan wie bloos Kunstla sent, dan kjenn wie de aundre uk nich vestonen, nich? Jo. So, oba waut meist emma soo sent, de Kunstla, dee haft von kjlien aun aul no de aundre Sied, jo, aul soo jepusht jekjräajen. So, et es scheen, wan dee dan, wan mea Menschen daut schazen, bloos doaderch daut dee haben veleicht en de School haben eene Klauss jenomen, dan weeten see daut, oh, ekj kjan wäm waut dit deit, nä? Opp soon Wajch. Ekj jleew, wie sellen uk eene Appreciation haben von wua de Dinja komen, nich? Daut es soo leicht, hast du, wie mol bloos dit Example nämen. Hast du eene Tauss jekauft von Amazon? Jo. Fa Mother's Day. Un dee lat goanich schlajcht, dee lat schmock. Un dee es veleicht goanich soo dia. Oba nu nemm mol eene Tauss waut handmade es. Von een Mennonita hia rom. Un du weetst dän intrinsic value waut dee haft. Ekj jleew, daut es something special. Daut loont sikj, something doafäa to betolen, nich? Wan du hast History doahinja, du hast mea doahinja aus bloos, du weetst nich von woone Fabrikj von China dee Tauss kjemt. Un dan uk woo dee jemoakt worden. Daut sent emma, ekj jleew, ekj sie een bät too wiet aun de aundre Sied, wudden see dan sajen. Oba ekj jleew, daut es eene Frequency. Aulsoo, wan eena waut aunschieren deit, dee kaust daut spieren, du hast Frequency doahinja. Un wan du waut met de Henj jemoakt hast, daut kaust du spieren. Irjentwie, daut kaust du bloos eefach spieren. Doa es nich soo väl Perfection doahinja. Un wie sent sea opp Perfection hia en de Darpa. Ekj hab foaken Comments jekjräajen. Un ekj näm dee emma aun aus positiv, oba daut moakt mie dan denkjen, okay, wuarom sajcht de Taunte dit? Dee wudden sajen, oh, ekj kjan diene Oabeit von 10 Joa trigj un du hast die bloos aul sea vebätat. I'm like, dankscheen. Oba miene ieeschte Oabeit wia noch mea oprechtich, noch mea authentic, weetst. Right. Du kaust noch väl mea miene Henj doabennen seenen. Wäajens daut wia eefach, doa vestunt ekj noch nich soo väl met. Un doa wia eene aundre amische Taunte, dee säd, wuarom dit eene Tauss, haud sikj twee Taussen bestalt, äwa eene, un äa wia daut soo vedorwen, daut daut eene nich krakjt soo sach aus daut aundre. Un dan ekj horcht äa bloos too, un dan säd see, du weetst daut wie Menschen sent jemoakt fa Symmetry, wie schazen Symmetry. Un dan säd ekj, jo, oba ekj doo daut met Fliet nich aules äwareen moaken. Nich aula jlikj groot, nich aula jlikj huach. Un dan kjikjt see mie bloos soo aun, aus wan ekj äa waut Nieet lieren deed, ooda see wist nich, nä, waut see mie waut lieren sull. Un ekj schaz daut uk von äare Kaunt, wäajen ekj jleew, väle, groots krakjt, dee doonen aul soo väl met de Haunt. Miene Mama uk, dee deed soo grulich sea schaufen. Soo daut Jekofte wia emma soo väl wieet, aus see oppwaussen deed. De stätsche Sachen, de enjepakte Sachen, daut wia väl mea wieet aus tus een Cake backen. Soo wia ekj dan aul opp. Dee waut een bät mea Jelt hauden, dee kunnen Cake Mix kjeepen. Un wie haben Doosen un Doosen un Doosen von Cake Mix jeholt von de States. Wäajens daut wia bäta aus tus een Cake backen von Eia un Mäl un Schmaunt. Un dan, daut lieed ekj uk en Vancouver. Un ekj, no, weetst waut? Dit es väl bäta, wan du daut selfst deist, du weetst, woo daut jemoakt woat. Soo, du hast waut soo, miene Mama nu sajcht, oh, nu weet ekj entlich, waut du meenst. Jo. Ooda tus jeneit. Oh no, dit es bloos toom schämen. Ons Kjleet, daut es nich rajcht jeneit. Wie wellen leewa gonen eent kjeepen. Right. Oba wäa haft daut jemoakt? Jo. Un daut es uk wichtich fa, wie sent sea opp daut, daut saul soo sea perfect loten, nä? Jo. En een Mold nenjegoten. Jo. Soo, wan wie äwa denkjen, de Menschen sellen uk aule em Mold nenjegoten sennen. Jo, daut wudd sellen sennen, nä? Oba wan wie äwa denkjen, daut es von dise Tools, dee woat emma een Bät von diene Tiet haben. Oh yes. Waut du never woascht trigjkjrieen. Never. Un dee es hia bie. Un somebody kjafft dee sikj. Jo. Un daut haft 20 Joa, ekj kjenn 17 Joa, von Archel bat nu, ekj kjenn nich emma jeschauft. Oba 17 Joa trigj funk ekj aul met dit aun. Soo, doa sent soo väl 17 Joa Experience en dise Tools. Never betolt jekjräajen, you know. Soo väl Tiet nengespent. Soo, ekj jleew, wan du von dee Sied aunseenen deist, hia es soo väl mea bie aus waut du bloos Oh jo. seenen kaust. Ekj doo uk aul miene, de Glazes selfst eejentlich. Mie interessieet daut von waut doa bie es. Soo, ekj mott, I mean, Taller es gaunz voll. 20, 30 veschiedne Materials, bloos toom, aul de Glazes waut ekj äwa de Joaren jemoakt hab. Daut sent emma fief Ingredients, daut mott toop dan 100 Prozent jäwen, daut es noch soo väl Räakjnen bie. Mien Räakjnen es bäta jeworden de latste Tiet, wäajen dit. Jo. Un de Klieren, daut es aules met Ieed. Soo, daut es kjeene Foaw bie, daut woat aula utbrennen. Soo, daut es aules bloos Ieed, Rost. Daut Brune es Rost. Iesa, red iron oxide. Oh, wow. Un daut jeft dan de Brun. Doa sent noch aundre Ingredients mank. Wan du eene doffe Glaze west, dan motst du weinja Silica, Quarz. Daut et dan nich aufschmelten deit, oba daut mott nich rannen, soo daut mott aula 100 Prozent rajcht sennen. Un soone Dinja interessieren mie soo, wäajen ekj jleich emma soo to backen un ekj jleich, daut es mien Backen bie, un stell backen dan. Hia waut schwind waut aunrieren, nä? Jo. Jo. Un ekj jleich soo to spälen un experimenting. So I dominate this a little more than just waut schmocket moaken. Daut es soo väl doahinja met chemistry un alchemy or whatever. Jo. Du sajchst, aulsoo du fangst em September aun fa Christmas Market. Jo. Waut kost, kaun eena sikj bie die noch bestalen, woo lang diat daut? Woo Ekj doo aule twee Wäakj emma een Owen voll moaken. Okay. Daut es nich daut ekj soo väl Orders hab, oba ekj hab emma twee ooda dree Orders. Un wan ekj dee dan hab, dan proow ekj dee nich too lang luren to loten. Wiels wan ekj wudd luren met Orders dän Owen voll to kjrieen, dan wudd et bloos too lang. Dan wudd de Mensch aul kjeen Moot haben to bestalen. Right. Soo, ekj doo emma een bät soo twee Wäakj. Un dan moak ekj dän voll. Mondach, Dinjsdach met dän freschen Blott schaufen un dan de Handles aunmoaken, daut emma aula glaut moaken. Daut diat dree, vea Doag. Un daut dan, dee Doag sent een bät heavy met Oabeit. Un dan de äwaje Doag mott daut langsom drieejen. Daut diat fief bat sas Doag. Daut kaun nich too bosich drieejen, wan daut sprinjt soo aun. Right. Un wan de Loft nich äwareen es, dan, uk wan du waut runt jemoakt hast, wan de Loft nich krakjt rajcht es, ooda du wurscht daut Tools nich em Tweschen dreien, dan winjst daut. Daut es von drieejen un aunsprinjen. Un daut deit em Owen uk soo, daut deit 15 Prozent aunsprinjen, wan et ieescht soon huach, Oh, wow. huach jebrenntet Ceramic es. Soo, daut es waut, wua eena daut mieeschte lieren deit, wäajen de ieeschte poa Joa motst du okay sennen, wan daut aula twee jebroaken es. Jo. No twee Wäakj schaufen. Jo. Väl von däm, like, waut hab ekj hia oajch jedonen? Waut hab ekj hia oajch jedonen? Right. Jo. Soo, daut es waut ekj saj, wan ekj well een Jeschenkj fa someone, ekj wudd kjennen sajen met Jesus, ekj well soon Bilt ooda een Spruch ooda. Oh jo. Ekj doo nu soo väl Sprüche, eefach. Dit es eefach mien Bilt, waut ekj met eene Kamera jenomen hab, oba ekj kaun mie daut simplifyen, soo uk met de Latren. Daut es eejentlich, dit es nich met de Henj nojetuscht, daut es, daut wudd ekj dan em Photoshop moaken. Un dan daut bloos printen un met een Laserprinter, wan daut haft Iesa. Daut mott een besondra oola, ooltmoodscha Laserprinter sennen, nu moaken dee nich mea. Dee mott dan Iesa haben un daut es schwoat, wan ekj dit hia nopp doo, oba wan et jebrennt es, blift bloos daut Iesa un daut es wuarom et met soo brun es. Un ekj doo nu soo väl Logo-Oabeit es daut. Nomes, Sprüche, dien Tools wia uk soo jemoakt. Okay. Wiels daut hia nopp mol soo kjlien, doa wudd ekj 30 Stunden aun spälen. Un daut betolt kjeena, soo ekj hab Technology uk een bät soo loten nenkomen. Jo. Un ekj doo uk väl opp däm Rad, dit es nich bloos jepinched, dit es eefach opp däm Rad jedreit. Daut dieet mie lang, daut fein jenuach to lieren. Ekj jleich daut Rad emma nich, aus ekj studieren doo, dan well ekj daut leefste nich nom Rad gonen schaufen. Wiels daut dieet enorm lang, daut to lieren, emma, daut et krakjt enne Medd es. Oba nu es daut, daut ekj kaun bosja schaufen. Soo dan kaust du väl bosja waut moaken un dan es doa een Wajch, daut daut aula dan utkjemt. Daut ekj dan en 2 Wäakj kaun waut foadich moaken. Jo. Un dee sent aula dreemol jebrent. Sent waut een Bilt han, dee sent dreemol em Owen bie jewast un daut jiedet Mol diat daut een Dach. Daut diat 8 Stunden brennen, 8 Stunden aufkjeelen. Un daut mott aula langsom jedonen, soo. Doa soo auleen sent aul 3 Doag waut doa aungonen. Un dan daut Fia betolen un soone Dinja. Jo. Soo, Ceramic es een bät dieret, wan see sajen emma, daut es een sea dieret Hobby. Eene diere Oabeit. Doa jeit soo väl auf von Materials. Wäajen ekj kaun dise Dinja nich hia rom finjen, daut es daut Trurje uk noch. Soo, woo kjrichst du dise Klieren? Dise Klieren sent eefach Porcelain. Daut es, daut wudd, waut see wudden sajen, the finest clay wudd Porcelain sennen. Aha. Wan daut soo witt es, daut es meistens Kaolin. Okay. Un von daut woaren de Airplanes jemoakt, dee waut dan no NASA foaren, daut es meistens bloos Aluminium, oba en witte Pulva met Kaolin. Un daut de Friction von de Hett eefach, daut brent nich. Een Owen es bloos von daut jemoakt, de Bricks. Soo de Owen woat nich heet, oba waut doa bennen es, dee helt de Hett doa bennen. Okay. Soo, de Klieren sent Kobalt, daut es Blei, oba Kobalt es een licht fleeschfoawjet Pulva. Daut es mässich to seenen. Un wan du daut ieescht brennen deist, dan woat et Blei. Soo, dit haft met Iesa un Kobalt, daut et nich gaunz soo Blei es. Ekj weet nich, aus jie de Chinese Pots kjanen, waut doa witt sent met soo, oh, jo, kloa Blei. Dee mie docht something doa, jo. De Dynasty. Dee deeden ieescht emma, soo daut Foawen, dee kunnen, wia een bät blint Foawen. Daut wia de specialty. Dee Foawen daut licht fleeschfoawje opp een Pot nopp un dan, es jebrent wia, dan kaust du seenen, waut du jemolt hast. Soont doo wie nu nich mea. Nu doo wie een bät met Messfoawen moaken, daut wie weens seenen, waut wie doonen. Jo. Dit es noch eene Sort Blei, bie dise Tiet, dit wudd daut Dinkj sennen, waut ekj daut mieeschte wudd motten fa to kjeepen, waut ekj nich kaun finjen. Okay. Daut wudden soone Stains sennen, waut, let's say, daut licht Blei, Kobalt wudd to dach sennen, so that's called bird egg. Daut Jreene es een special Stain, dee sent eefach uk commercially ready jemoakt fa Ceramistas. Väl daut brent eefach rut, soo. Un du wurscht met Messfoaw proowen, daut brent aul opp 100 Grod rut. Un opp 1000 dan motst du besondre, so dee sent, they're called encapsulated technology. Okay. It's already very advanced, wan eena dee Dinja well. Un sent aules kjemt hia. Root, for example, ekj doo meist kjeene Klieren en miene Ceramics, wäajen daut Root es 2700 Peso Kilo. So, wan wie sajen, ekj wudd väl Root brucken, daut es extra dia. Jo. Uk wäajen daut mott een besondret Root sennen, waut nich jeftich es. Es, wan et een sea dach Klia es, dan motst du oppaussen fa Plomo. Ooda heavy metals, wäajen daut es de eensje Wajch, daut dee aufschmelten. Soone Dinja es daut. Daut es wuarom ekj jlikj miene ieejne Dinja auntorieren. Jo. So, mien Studio es gaunz frie von Plomo. Ekj well daut nich jieda Dach erreichen. Jo. Jo. Daut es aul schwoa jenuach, dän Stoff to kontrollieren un dan noch daut. Jo, daut jleew ekj. Oba väl Ceramika, waut dach es, dan motst du emma sajen, okay. Wan et von buten es, daut es een Ding, oba von bennen weetst du nich, waut dach es. Du jieda Dach von rut drinkjen, daut es nich fein. Right. Aul soone Dinja es daut. Ceramics haft soo väl history in food safety as well. So, woo kjennen Menschen die finjen? Wan wie sajen, dee sent interessieet, dee wellen sikj veleicht dien Artwork aunkjikjen ooda irjentwaut bestalen. Waut es de baste Wajch, om die kjennen finjen? Well, ekj sie online en mien Instagram un Facebook. Ekj doo doa soo väl, ooda de baste Oabeit proow ekj emma doa bowen to haben. Un de Jeschichten hab ekj dan foaken noch mol een bät Stoff un waut Schwienschit. Ekj sie nich soo sea goot met emma, doa wudd ekj mau noch een Mensch haben, waut emma kjemt filmen, oba daut jeft Künstla, waut soo goot doonen, bloos wäajen dee haben, dee wiesen äa gaunza Prozess. Un daut es soo, soo interessaunt, bloos daut es noch eene Oabeit apoat. Jo. Like, you have to edit it and voice over it un soo, daut es too väl. Oba ekj hab soo väl foadjeoabeit, wan ekj dee een Bilt jenomen hab. Daut es uk noch een Dinkj, ekj jäw dee emma aula een Photoshoot. Jo. Okay. Ekj hab eene Kamera un ekj hab een poa Lichta un dan, wan dee Dinja ieescht foadich sent, dan kjrieen dee aula een Photoshoot. Soo daut dee dan to seenen sent, werkjlich, woo dee sitt, de Klia un aules. Doa kaust du de Oabeit seenen, waut foaken aul nich em Stua sent, wäajen daut wia veleicht een Order, un dan kaust du dee bestalen. I use it as a gallery. Daut Menschen kjennen von daut nämen, sajen, ekj wudd dit soo dit jlikjen, mie sitt dit jlikjen, oba ekj wudd dit jlikjen dan opptoschriewen haben un soo. Von veschiedne Bilda, daut es met een Reference. Un dan hia aun, físicamente hab ekj bloos bie daut Museum Mennonita. Ekj hab hia nich väl Plautsen, wua ekj, daut es wua de mieeschte Touristen derchkomen. Jo. Soo, doa woat daut mieeschte, daut sent meistens aules Menschen, waut nich von hia sent, waut de Oabeit schazen, nä? Soo, dee wellen sikj een bät metnämen von de mennonitische Kultur. Un daut es wuarom ekj foaken daut Thema uk soo sea doo. Deswäajen, ekj weet, daut dee sent derch daut Museum jegonen. Un dan wellen dee something metnämen, waut een bät no daut erinnern deit, nä? Because dee haben daut soo schmock oppjestalt. Ekj weet nich, aus jie Museum Mennonita kjanen. Jo. Jo. Soo, ekj jlikj daut emma doaderch to schnuppren. Un en Chihuahua hab ekj bie een Plauz, waut Artes Populares nant. Doa doonen dee aule Artesanos von Chihuahua unjastetten. Un doa hab ekj uk, doa es et nich soo sea drock, oba doa hab ekj emma waut utjestalt, waut de Menschen en Chihuahua dan kjennen kjeepen. Oba meist aules es, de drockste Tiet es de Wienachtsmarkt. Daut es wua de mieeschte Mennoniten, de Locals hia, wudden von mie kjeepen. Jo. Uk opp de Spring Market, waut wie emma hauden. Ekj doo emma soo goot. Daut de Menschen kjeemen extra een bät om Desch waut kjeepen. Okay. Soo, ekj weet, wan eena hia een bät mea Storen haud, veleicht wudd eena doa uk waut kjeepen. Oba ekj jleew, daut es een bät mea een Tourist-Dinkj. Jistren haud ekj von Paris, Texas, waut Lied. Dee hauden, daut wia aula jeworden em Stua, un dee fruagen, aus ekj haud, ekj säd, ekj sie noch nich rutjekomen, om daut nom Museum brinjen. Dan leet ekj dee dan komen, doa waut utläsen. Ekj deed daut nich soo väl, wiels dan luad ekj doa un ekj sie en een Blaut un soo waut, soo ekj jlikj daut dolla, wan dee daut vom Stua kjeepen. Oba daut schauft uk soo waut. Jo. Jo. Un dan Bestallinj oppnämen, daut doo ekj soo väl. Un dan de Kunstdinja, waut nich soo sea tausen sent, doa hab ekj een Catalog, Froagen, daut sent dan een bät diedre Dinja, Collectors, sent hab ekj nich soo väl, oba ekj hab soone Oabeit uk. So, some people haben mie aufjekoft. Jo. Nu, ekj jleew, daut es soo väl to schazen, waut du deist un ekj jleew, eena wudd kjennen sajen, een Sacrifice, waut du moakst fa de Kunst. Du motst weens daut aunfangen. Jo. Aulsoo, ekj hab en de latste 5 Joa nich noppjegonen om Pries. Oba irjentwoo es daut waut interessaunt, daut nu de latste poa Joa, wie sent een kjlien bät dolla oppjeräacht. Daut es veleicht eene Krisis, waut doa kjemt. Ekj wull, aundre Menschen sajen, soo dia, poa Joa trigj fruagen dee nich, aus daut soo dia wia. Un ekj hab oba nich noppjegonen, soo waut es doa? Jo. Well, ekj jleew, doa sent uk soo väl aundre Storen, waut doa soo schmacka aunbeeden un nich dia, wiels daut en de Fabrikj jemoakt es. Jo. Soo, dee moaken emma schmackre Dinja en de Fabrikj. Dee doonen, dee brucken onse Oabeit foaken aus eene Inspiration. Dee seenen, woo daut hia jeit. Un ekj see soo väl, Sarah haft grulich soo schmocke Oabeit, nu woa ekj dee noch lowen, nä? Oba dee haben soo väl Heritage nu. Un I'm like, okay, von wua haben dee daut jedonen? Doa sent jenuach Kjenstla, waut daut nu soo dan wiedabrinjen, onse Roots. Nu haben dee uk eene gaunze Line Heritage. Un daut es jreslich schmock, oba daut es aula en de Fabrikj wies jemoakt, nich? Soo dan denkjst du, dee wudden sellen bloos bie Style bliewen un lot ons auleen, nä? Jo. Oba es met soo kjeena werkjlich ieejent dit. Right. Ekj ieejen daut Duak Design nich, ooda dit ooda jant, oba soo daut schauft daut en de Kunstwelt. Wan dee daut ieescht een Product moaken deist, nä? Waut mie mol soo dietlich worden deed, es, ekj hieed mol, de baste Wajch to wälen es met dien Jelt. Ooda woo du kjafst. Oh jo, daut es revolutionary. Jo, soo, Menschen sent foaken soo, ekj kaun nich een Difference moaken en de Welt, ekj kaun nich een Unjascheet moaken. Jo, du kaust. Jo, du kaust. Wie kjeepen aula irjentwua, irjentwanea, irjentwaut. We consume every day, nä? Soo, daut loont sikj to äwalajen, von wäm kjeep ekj, wua jeit daut Jelt han? Jo. Schekj ekj daut no China? Ooda lot ekj daut veleicht en de Economy hia? Ekj weet nich, daut es interessaunt, oba hab ekj aul eemol jehieet. Un dän jan ekj daut nich. Dee kjemt von eene rikje Famielje, dän jan ekj daut nich. Dän fält daut Jelt nich. Oba dan sent wie wellich, een gaunz framda Mensch ons Jelt gaunz to vetruen. Jo. Ooda daut Jelt, waut wie hia en Mexiko schwoa oppjeschauft un wie wudden no States, wie denkjen doa nich om, daut daut eejentlich väl diera kjemt, noch gaunz bat doa väa, nich? Opp soone Wies hab wie väl interessaunte Enstalungen von, du kjanst dän Mensch too goot, om dän auftohäwen, nä? Jo, jo. Soo, doa es irjent waut Interessauntet doahinja, jo, met daut. Daut es soo leicht, bloos tus sitten un online shopping. Daut es, jo, noch een bät scheen, nä? Daut kaun Addiction sennen. Oh jo. Jo. Dan boolt hast soo väl Dinja, waut du goanich mea weetst. Un Un dee bedieden nuscht un wajch sent see nich. Jo. Dan vebrukst mea Jelt aus bloos een feinet kjeepen, ooda een wieetvollet Dinkj, nich? Un daut helt die fa Joaren. Oh, jo. Joaren un Joaren. Bitte du. Derch daut aula sea, woo nu, de Handels. Oba en Werkjlichkjeit sent daut daut, ekj hab väle, poa Wäakj trigj, dan schekjt eena mie aun mien Bilt, äa Hus wia aufjebrent un mien Tauss wia doa läwendich jebläwen. Oh, wow. Ekj säd, look. Un dan säd ekj, na jo, daut es doch 1000 noch waut groot jegonen. Jo. Oba daut langsom jenuach es heet jeworden. Doa wia daut nich twei jegonen, oba soo bosich, wan du nu wurscht kjlien aun de Fiaflaum aun, dan daut jlikj, Steen woat nich. Dan knakt daut. Jo. Oba aundasch, dee haben aules derch. Wow. Dee sent derch Fia. Wota, Wint un Fia jegonen. See haben aules derch. Jo. Jo. No, ekj jleew, wie kjennen daut hia schluten. Ekj well bloos sajen, ekj appreciate de Oabeit soo, waut du deist. Un uk jieda aundra Kjenstla, waut besonda hia mank de Dietsche. Ekj jleew, bloos wieda wajch met daut. Oba jo, nich dee loten dol brinjen. Un ekj jleew, wie haben hia Väarajchten, daut wie nich Bruckenrent betolen. Daut es eene gaunz aundre Welt. Du motst die emma aun eene monatliche Rent denkjen. Wan du wäm hast, waut die met daut halpen kaun, ooda du hast een kjlienet Klotje, wua du kaust schaufen, daut es aules dan Jelt, waut du kaust trigj nenstäakjen un von daut wieda schaufen, waut du en Kanada un aundre Lenda opp kjeene Wajch kaust. Jo. Un doa haben dee aula wäajen Kjenstla, ekj jleew, hia haben noch mea Rajcht. Oh jo. En Mexiko es voll met Kjenstla, wäajen dee haben väl mea Famieljensystems, wua de Papa, de Mama, Grootmama, dee haben aula Kunst jedonen. Un dan oawen dee daut met, oba ekj jleew, doa fält ons daut, daut wie daut Poat haben wie nich. Soo, dee halpen sikj jäajensiedich. Daut es em Hus bennen, een Packi mea Foasch, du kaust nengonen, dan haben dee eene gaunz spezielle Stow voll Pots. Un de Grootmama, dee halpt vekjeepen, de Kjenstla sett doa un moakt. Soont haben wie hia nich. Daut es, ekj proow daut aula selfst to doonen un dan es daut fa een bät, dee fält Moot om daut wieda to doonen, nich? Jo. Ekj hab een Partner, waut Kunst unjastett, uk selfst vesteit to molen un soo. Daut halpt aul sea, oba wan du nu kjeen emotionally opp diene Sied hast fa dit, jo, dan es et schwierich. Jo, daut jleew ekj. Wan et von de School aunjefongen woat, dan jleew ekj, es daut aul een bät mea, dan es et een bät enne Zukunft bennen. Jo. Un dan dee, waut doa nu aul molen, dee sent een fein Väabilt. Oh jo, for sure. Ekj jleew, wrappen daut opp, nich? Jo. Haft sea scheen jegonen met die to spazieren. Sea bosich. That was good. All right. Oh jo. Dan bat näakjstet Mol. Jo. Bat näakjstet Mol. Jo.